Сайн байна, хүндэтэ манай радио шагнагшад. Мүнөөдэрэй «Үлзы утаһан: соёл, уралиг» гэһэн дамжуулгымнай шууд эфиртэ. Буряад Уласай Соёлой яаманай сайд Соёлма Баяртуевна Дагаева ерээд байна. Сайн байна. Сайн байна, Жанна Чимитовна. Сайн байна, шагнагшад. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, манай Буряад ФМ радио дээрэ соёлой һонинууд тухай хөөрэхэдөө, бидэн болбол ехэнхидээ театрнууд соо, музейнүүд соо, номой сан соо юун болодог бэ гэжэ хөөрэжэл байдагбди. Харин мүнөөдэр бидэн тусхай соёлой сайттай уулзаад байхадаа, радио шагнагшадта энэ Буряад Уластамнай аймагуудаарнай, Улаан-Үдэ хотодомнай ямар барилганууд боложо байна гээшэб, шэнэ ямар юумэн энэ соёлой талаар боложо байна гээшэб гэжэ мэдэхэ һанаатай танаа дуудаад байнабди, Соёлма Баяртуевна. Зай, баярлаа. Но ямар барилганууд гэжэ хөөрэхын урда би шагнагшадта ойлгуулха һананам, ямар программанууд хүдэлнэб гэжэ. Мүнөө бидэн энэ гурбан программа руу ехэ саб байса һайханаар орожо, успевалжа, орожо, оролдожо байнабди. Нэгэдэхи программа, нэгэдэхи түрүүшын программа «Нацпроект Культура» гэжэ нэгэ программатайбди. Тэрэмнай 24 жэл болотор программамнай хүдэлнэ. Ороно тэрээр, тэгээд саашаа үшөө, саашаа ябуулха юм ааб даа. Тэгээд 18-дахи жэлдэ бидэн по максимуму 19-дэхи жэлдэ эхилээ. Тэгээд 19 ондо эхилхэ дээрээ, одоол 70-аадахи ондо яһала манай хүдөөдэ, манай аймагуудта клуб юумэ баригдаһан байна ха юм даа. 70-аад онуудаар. 70-аад, тэрэнэй урда. 80-аад, 60-аад. Но, тэрэл, тиихэдэл. Тэгээд лэ саашаа баригдаагүй ха юм даа юумэн. Мүнгэншье үгэгдөөгүй. Тэгээд мүнөө 19-дэхи жэлһээ тэрэ «Нацпроект Культура» гэжэ эхилжэ, наконец-то гэхэ юм гү, мүнгэн, федеральна мүнгэн. Мүнөө би хөөрэхэ дээрээ ганса федеральна мүнгэ хөөрэхэб. Аха, федеральна мүнгэн ерэжэ эхилбэ ха юм. Тиихэдээрээ «Нацпроект Культура» руу бидэн мүнгөөр хэлэхэ дээрээ где-то мүнөө 750 миллион мүнгэнэй юумэ хуу оруулаад байнабди. Мүнөө жэлдэ дүрбэн соёлой байшан хүдөө дээрэ шэгнэлбэбди. Шэнэлбэбди. Аха, тэрэмнай ремонт, заһагдабариин ажал ехэ гараба. Тиихэдээрээ мүнөө жэл бидэн энэ Закамнай аймагай «Шара азарга» гэжэ клуб нээбэбди. Кяхтын аймагай Шарагол гэжэ нютагта ошожо клуб нээгээбди. Хилын хажууда байдаг клуб, казачье село. Тэгээд Юрюунын аймагта хоёр клуб мүнөө тосхон соо, Комсомольска гэжэ тосхон соо, а Сосновоозёрска аймагай соёлой түб байшан заһагдаа. Заһагдажа байна. Тэгээд энэ дүрбэн ремонтдо 15 миллион 600 мянга түхэриг федеральна мүнгэн оролсоо. Аха, тэрэмнай тэрэ заһабарилгын ажал гэхэдээ, тэрэмнай гэрэй орой, тэрэ үһэ, шала, палааха юумэниинь хуу, сонхониинь шэнэлэгдэнэ. Тиихэдээ энэ мүнгэн соо аппаратураниинь ороно гү, үгы гү? Энэ мүнгэн соо аппаратура ороногүй. Тэгээд гансал тэрэ капитальный ремонт, тэрэ программа соо, «Нацпроект Культура» соо гансал тэрэ капитальный ремонт сельских домов культуры гээд ородог. Тиихэдээрээ бидэн ремонт гэжэ, тэрэ ямар юумэн смета соонь ороном, ПСД байгаа һаань даа, экспертиза юумэ гараһан, тэрэ смета юумэн хуу, саб байса тэрэ документ юумэ бэлдэһэн байгаа һаа даа, хуу тэрэниие оруулжа шаданабди. Тиихэдээрээ, вот, би мүнөө пока хэлээд үгэһүү, ямар программанууд байнаб гээд. Һүүлдэнь более-менее хуу юугээр хуу подробно хөөрэжэм бэ. Тэгээд «Нацпроект Культураар», «Нацпроект Культура» гэжэ тэрэ заһалган болоно, капитальный ремонт, именно хүдөөгэй соёлой байшанууд. Тэгээд саашаа тэрэ автоклуб абанабди. Бидэн тэрэ проектаар үшөө юун, тэрэ пианинонуудые абанабди. Манай Дэшидэ. Тэгээд ЦКР гээд, Центр культурного развития гээд нэгэ ЦКР барихабди. Тэгээд манай театр «Үльгэр» тэрэ реконструкци пока оролсоод байна. Тэгээд Саашадаа тэрэ манай ажалшадаа, соёлой ажалшадаа хуу хэды мүнөө жэл 102 хүниие тэрэ курс юумэндэ ябуулнабди. Москва руу. Москва, Санкт-Петербург, Красноярск. Тиигээд булта прямо ошожо тэндэ үзэнэгүй, үшөө тэрэ дистанционно курснуудта ябуулнабди. Тэрэмнай ганса хото соо байһанууд гү, али хүдөөгэй? Үгы, хүдөөгэй, хото, хүдөө хуу ябана. Хуу ябана. 100. Тиигээд бидэн хэдэн жэл соо 1000 хүниие үзэжэ гаргаха ёһотойбди. Тиигээд саашадаа тэрэ модельный библиотеканууд бии болоо. Мүнөө жэл табан модельный библиотекада шүүжэ конкурс абаабди, 35 миллион абаабди. Ну, в общем, энэ национальный проект «Культурамнай» тэрэ нэгэдэхи түрүүшын тэрэ, нэгэдэхи болоно проект. Тиигээд саашадаа бидэн үшөө мүнгэ оруулха дээрээ нацпроект «Культура» руу ороогүй клубнуудай, ороогүй заһалга бари, строительство, тэрэ барилгануудаа бидэн тэрэ хоёрдохи программа руу, Единая дальневосточная субсидия центров экономического роста гэжэ тэрээр оруулнабди. Тэрээр оруулха дээрээ бидэн манай культурын мүнөө план соо, 3 жэлэй план соо орохо дээрээ 1 миллиард 824 миллион гээд пока ороод байна. Тиигээд үшөө дээрэһээнь юун, театр «Байкалмнай» барилга пока өөрын байшантай, ордонтой. Өөрын байшантай, ордонтой болохо гэжэ баһа табигдаад байна. Тиигээд пока ПСД үгы дээрэнь пока оруулаагүй байна. Проектно-сметная документация мүнөө жэл хэгдэжэ байна. 23 миллион манай республиканска бюджетһээ үгтэнхэй. Тиигээд тэрэ ПСД-мнай бүтэжэ байна. Тиигээд тэрэ би энэ хоёрдохи программа хэлэбэб. Гурбадахи программа болохо дээрээ бидэн мүнөө тэрэ программа руу оролсожо ядажа байнабди, оролдожо. Тэрэмнай һаяхан бүтэжэ байна. Энэ хадаа национальная программа развития Дальнего Востока гэжэ нэрэтэй, Дальний Восток хүгжөөхын үндэһэнэй программа гээшэ. Тэрээр бидэн энэ последний, үнгэрһэн энэ һаранууд соо яһала хүдэлжэ, олон документ юумэ суглуулжа, хамаг аймагуудтай хүдэлжэ, хамаг аймагһаа юун хэрэгтэй танда гэжэ хуу тэрэниие прямо өөһэдөө татажа гаргажа, хөөрэлдэжэ, саашаа тэрэ соёлой яаманай, Россиин Федерациин соёлой яаманда эльгээнэбди. Тиихэдээрээ энэ аргагүй нарин ажал, аха, саарһанай ажал. Юуб гэбэл, энэ саарһаяа зүбөөр эльгээгээгүй болбол, энэ программа руу оруулахагүй. Буруу эльгээгээ хадаа орохогүйш. Тэрэ ПСД юумэн буруу хэгдээ һаа, орохогүйш. Даже буруу тэрэ юуниинь, названиинь бэшээ хадаа, орохогүйш. Тиигээд лэ нарин ажал гээшэ ааб даа. Тэрэтнай ехэл ажал. Тиигээд бүхэли һүни үдэргүй хүдэлнэ манай соёлой яаманай ажалшад. Тиигээд ехэ баярые хүргэнэм тэрэ олдуудта, потому что манай Москвагай министерствын тэрэ, Россиин Федерациин соёлой яаманайшад тоже баһал үдэшэ багаар нэгэ заа Москвагай сагаар нэгэ зургаа үеэр нэгэ заа освобождаться болохо дээрээ, манда хонходохо яаха дээрээ, мандашье уже 12 болошоно ха юм. 12-то вы не положено. Одоол энэ клубтатнай юун бэ, тэрэ клубтатнай юун бэ гэхэдэнь лэ арай хоть һүни бодоод лэ, тэндэ тэрэ клубта тэды хүн һууха, тэды место байха, тэды площадь, тиимэ-тиимэ мүнгэн гээд хуу хэлэжэ үгэхэ ёһотойш. Тиихэдэнь тэрэ Дальний Востогой программа гэнэ гээбта, тиихэдэнь Алас дүрмэмнай баһал манай Владивостокнай мандаһаа 2 саг эртэ бододог гү, али 3 бэлэй гү, аха? 2 саг эртэ бододог, тиигээд үглөөнэй 7-дол уже ажалдаа гараад лэ 9-дэ хонходожо байха. Тиигээд лэ бидэншье үдэр һүнигүй энэ иишэ тиишээ орохо гэжэ, но, оролдожо байнабди. Тиигээд энэ гурбадахи программа, национальная программа развития Дальнего Востока гээшэ руу орохо дээрээ бидэн мүнөө предварительно заявкануудые 3 миллиард, 3 миллиардын тэрэ ганса бариха. Шэнээр бариха. Шэнээр бариха. Соёлой байшангуудые. Объектнуудые, соёлой байшангуудые гү, ну, в общем, хуу өөрынгөө юунүүдые оруулаад байнабди. Тиигээд тэрэмнай хуу шалгагдаа. Хотя ПСД юумэшье үгы һаа, зарим тосхонуудһаа, зарим аймагуудһаа. Но бидэн пока сдавалаад байнабди, пока хөөрэлдэжэ байнабди. Тиигээд каждый юу энэ хэды хэды миллион, зарим соёлой байшангууд, тэрэ аймагай байшангууд 300 миллионой юумэнүүд байна. 200 миллионой юумэнүүд. Тиигээд манһаа звонилаад лэ, хонходоод лэ һурана ха юм, юундэ иимэ үнэтэйб, тэрэниие хуу яажа оролдохо ёһотойш. Хуу баталха хэрэгтэй, бүхы мүнгэ, да. Иимэ, иимэ ёһотой байха, тиимэ, тиимэ хүн байдаг энэ посёлок соо гэжэ байгаад лэ хуу хэлэхэш. Тиигээд тэрэниие хуу бэшэхэш. Тиигээд тэрэниие ганса барилгын 3 миллиард пока предварительно тэрэ заявкануудые үгөөд байнабди. И тэрэ заһаха, капитальный ремонт 300 миллионһоо дээшэ. Тиигээд всё вместе 3 миллиард 380 миллионой пока заявкануудые үгтөөд байнабди. Тиигээд тэрэ заявкануудымнай хуу манай соёлой яаманай, Россиин Федерациин соёлой яаманай согласование абадаг даа. Тиигээд саашаа мүнөө Минфиндэ Российской Федерации саашаа шалгалта гаража байна. Тиихэдээрээ, в общем, тэрэниие пока гээд гурбан юумэн байна, тэрэниие пока хөөрөөб. Тиигээд национальный проект «Культура» тэрэ гол дугануудай уже би хөөрөөб. Захааминай, Хяагтын, Яруунын клубууд, дүрбэн клубууд нээгдэбэ. Тиигээд энэмнай ганса 19 оной юм. Ганса 19 юм. 18 ондо нилээн баһа юумэн хэгдээ. 18 ондо тоолоно баһал олон юумэн хэгдээ. Баһал олон соёлой байшангуудые федеральнаш мүнгөөр хуу тогтоогообди, нээгээбди, Мухар-Шэбэрэймнайш тэрэ Хүсөөтын 19 миллионой яаха табигдаа. Жаргаланта гэжэ Сэлэнгын аймагта хорин хэдэн миллионоор табигдаа. Яһала юумэн бодоо. Тиигээд 18 ониие тоолоно, мүнөө хөөрэнэгүйб. 19-дэхи ондо. Тиигээд мүнөө субботада хараа гүт, үгы гүт, тэрэ социальный сети юумээр юм, энэ субботада һүни, пятница суббота руу һүни манай тэрэ автоклуб гээшэмнай ерээ. Бидэн дүрбэн аймагуудта автоклубуудые оруулнабди. Би лэ һаа автолавка гэжэ юумэ һайн ойлгоноб. Автолавка шэнги, только тэрэ соёлой ажалшадай юм. Тиигээд харахадал, Захааминай район абахань, абаа, Кабанскын район абаа, тэрэнэй ноябриин 4-дэ харуулха, презентаци хэхэ. Сэлэнгын аймаг абаа, Бэшүүрэй аймаг абаха. Тиигээд ноябрь соо энэ дүрбэн клубнай хуу ерэхэ ёһотой. Тиигээд би өөһэдөөшье хараагүй, гансал тэрэ зураг дээрэ хараһан, фотографиюм дээрэ хараһан, тэрэ аяар Мытищинска заводһоо ерэһэн тэрэ автоклубууднай. Тиигээд өөрөө мүнөө өөрынгөө нюдөөр харахада ехэ гоё, ехэ зохид, ямар манда тааруу юумэн ерээ гээшэб. Субботада үглөөгүүр ерэжэ, площадь Советов дээрэ табижа, тэрэ автоклубаа хуу тэрэниие дэлгээжэ, нээжэ харабабди, юун гээшэб гэжэ. Тэрэмнай холоһоошье харахада гоё гээшэ. Саб сагаахан газель дээрэ хэгдэһэн юм, машина. Тиигээд тэрэ хойто юуниинь, юун гэдэг юм даа, кузов бэшэ юм даа, хойто тэрэ будканиинь. В общем, иигээд тэрэ юун, трансформер, в общем, машина-трансформер. Тэрэнэй гээд нээгдээд дэлгэгдэхэ дээрээ тэрэмнай сцена болошоно. Тиигээд хойто таланиинь экран болоно. Тиигээд кино харуулха. Кино харуулха. Тиигээд хажуудаа нэгэ жаахан юун соонь, будка соонь тэрэ хуу аппаратурань байна. Звук, свет, интернет, экранайшье юумэниинь, хамаг юумэниинь. Тиигээд звукниинь ехэ шанга, ехэ һайхан сэбэр звук гарана. Микрофон. Микрофон юумэтэй. Тиигээд хажууда талдань тэрэ хана соонь нэгэ лавканууд байна. Лавка, ну, гурбан лавка, тэрэ дүрбэн хүнөөр һуухаар. Тэрэниие нэгээд дэлгээхэ дээрээ тоже нэгэ гоёор нэгэ зрительный зал болоно. А, тэрэ тэдээнээ тэрэ урдаа табяад, аха. Хүн зон ерээд һуулгаха. Тиигээд генератортай. Светэй үгы байгаа һаань, электричествын үгы байгаа һаань, хоть хаанашье талдашье генератораа табяад лэ, в общем, свет юумэншье хэрэггүй. Тиигээд звугниинь һайн, тэрэ дээрээ юутэй, юун, свет, элдэбын ягаан, прожектор юумэтэй, улаан, ягаан, ногоон, хүхэ, тиимэ юумэ хэхээр һаа, тиимэ гоё светтэй. Тиигээд яһала һайхан орой юумэн ерээ. Тиигээд тэндээ Энэмнай хэнэй мүнгөөр абтаһан зөөри гээшэб? Энэ хуу федеральна мүнгэн. Хуу Москваһаа ерэһэн. Хуу Москваһаа ерэһэн. Хуу. Нэгэ клубынь почти 5 миллион болоно. Тиигээд, но үшөө үнэтэй байдаг автоклуб гэжэ, тэрэ КамАЗ дээрэ хэгдэһэн, үшөө томо. Тиигээд бидэн тэрэ томо юумэ абаагүйбди. Потому что һүүлдэнь содержалха гээшэмнай ехэ хүнтэй болохо. Тиигээд баһа аймагта ехэ, тэрэ ехэ хүндэ болошохо, бензин юумэн хүндэ. Тиигээд жааханшаг нэгэ «Газель», «Газон» гэдэг гэжэ нэрэтэй юумэ абаалди даа автоклубуудые. Тиигээд 20 миллион почти шахуу мүнгэ ерээ энэ автоклубуудта. Тиигээд дүрбэн аймагта оруулаабди. Тиигээд одоол өөдөө үеын техникэ ерээ. Мүнөө үеын, аха. Тиимэ. Тиигээд саашадаа хөөрэхэдөө, мүнөө жэл тэрэ нацпроект «Культураар» табан модельно номой сан тайлахабди. Табан. Мүнөө ерэхын недель, энэ ерэхын неделидэ, октябриин 31-дэ манай Улаан-Үдын хотодо нэгэ модельно библиотека тэрэ Восточный посёлок дээрэ тайлдаха. Тэрэмнай 5 миллион абаа. В общем, табан модельно библиотека 35 миллионоор бидэн конкурс шүүжэ гаргаабди. Тиихэдээрээ, но конкурсдо ехэл олон аймагууд хабаадалдаа. 11 аймаг, тиигээд табан библиотекамнай шүүжэ гараа. Тиихэдээрээ бидэн ехэ ажал хээбди. Орой ямар ехэ ажал хээшти, тэрэ табан модельно библиотека 35 миллионоор хэхэ, абаха гэжэ. Энэ юун, радио шагнагшадта хэлэжэ үгэе, номой сан гэжэ бидэ хуу мэдэнэбди, библиотека. Тиихэдэ модельно гээд юумэн нэмэхэдээ, тэрэмнай юугээрээ ондоо юм бэ? Тэдэмнай модельно гээд гоёор нэрлэнэл даа, тиигээд, но, современный гэнэ юм ааб даа. Тэрэтнай интернеттэй хуу байха ёһотой. То есть компьютертэй. Компьютертэй, тэрэ элдэбын подключенитэй, тэрэ библиотеканууд соо ондоо, ондоо библиотеканууд соо орожо һууха, интернедээр, интернедээр, жэшээнь, тэрэ Ельцинскэ библиотека гү, или Нью-Йоркын библиотека, тэрэ юумэндэ хуу татажа абаха, яаха гэһэн шэнги. Шэнэ оборудовани табигдаха ёһотой, шэнэ ремонт табигдаха ёһотой, гоё дизайн-проект байха ёһотой. Мүн ороод нэгэ хуушан нэгэ юун соо, байшан соо орохоор бэшэ, библиотека, номой сан руу. А вот орохо дээрээ нэгэ нюдэндэ һайхан, нэгэ мүн байхада һайхан байха ёһотой. Тэрэ дизайн юумэниинь ондоо байха ёһотой. Тэрэ юунэй, ремонтын мүнгэн хуу иишээ орогдоо. Тиигээд хэды, хоёр библиотека 10-аар абаа, 10 миллионоор. И гурбан библиотека 5 миллионоор абаа. Тэд хаана манай хүдөөдэ хэзээ тиимэ 10 миллион библиотекадэ үгтэхэ юм. Тиигээд лэ тэрэ федеральна мүнгэндэ оролдожо, бидэн табан библиотекануудые мүнөө шэнэлжэ байнабди. Тиигээд тиихэдээрээ аймагууд тоже баһа өөрынгөө мүнгөөрөө оролсоно. Шэнэ номуудые абаха ёһотой. Нэгэ заа зуу баһал туһалха ёһотой. Тиимэ условитэй тэрэ конкурс. Өөрынгөө мүнгөөр тэрэ гоё һайхан стеллажууд дээрэ табиха, шэнэ ном, сэтгүүл, журнал юумэндэ абаха болоно. А юун, аймагуудынь? Аймагууд ямар аймагууд? Северобайкальска хотодо тайлдахань, Хэжэнгын, Заиграйн, Кяхтын аймагта, Усть-Кяхтада. Тиигээд Улаан-Үдэдэмнай нээгдэхэ модельно библиотеканууд. Тиигээд ноябриин 8 болотор манай графигаар, планаарамнай хуу номой санмнай хуу нээгдэхэ ёһотой. Тиигээд энэ национальна юумэнэй проектээ шуу саашаа хөөрэхэдээрээ, нэгэ виртуальна концертнэ зал гэжэ шүүжэ баһа юун соо, конкурс соо хабаадажа гараабди. Тиихэдээрээ Кяхтын краеведческэ музеймнай виртуальна концерттэй болоо. Тиигээд тэрэ юумэндэ ВКС гэжэ бидэн өөһэдөө между собой нэрлэдэгбди. Тэрэмнай 300 мянга ерээ. Тэрэ 300 мянгадаа юу абаабди гэхэдэ гү, тэрэ экран. Экран. Тиигээд тэрэ һайн звук юумэн, ну, в общем, оборудование ерээ юм ааб даа. Тиигээд нэгэ зал соонь табижа, тэрэ виртуальна концертнэ зал гээд нэрлээд, тэрэмнай юун гэжэ юутэйб, удхатай бэ гэхэдэ гү. Бидэн Москва, Петербург ошожо, тэрэ гоё-гоё концертнүүдые хаража шадахагүй һэм бидэ даа, ходол ошожо хаража шадахагүй байнабди. Тиихэдээрээ тэрэ һайн-һайн концертнүүд хаанашье холо хотодо боложо байһан симфоническэ концертнүүд, классическэ хүгжэм, нэрэтэй мэдээжэ исполнительнүүдэй тэрэ юугээр, интернедээр тэрэ хаража, онлайн, в прямом эфире тэрэ хараха болоно ха юм бидэ. Тиигээд виртуальный концертный зал гэжэ нэрэтэй. Мүнөө дээрээ энэмнай Кяхта хото дээрэ байна. Кяхта хото дээрэ манай краеведческэ музейдэ. И тэрэ Буряадай филармонидамнай баһа бии нэгэ, аха? Буряадай филармонидамнай баһа бии. Тиигээд нүгөө жэл бидэн үшөө, мүнөө жэл, энэ 19-дэхи жэлдэ бидэн хуу конкурснууд нүгөө жэлээ үшөө хабаадаабди. Тиихэдээрээ Буряад Уласай үндэһэнэй номой санда, манай национальна библиотекэдэ тэрэ мүнөө баригдажа байна гү даа, үшөө нэгэ юун, талань. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Тиихэдээрээ тэрээн соо ехэ гоё бидэн юу тайлхабди, музыкальная гостиная гэжэ. Тэрэ музыкальная гостиная соо үшөө виртуальный концертный зал табихабди. Тэрэ оборудование абажа табихабди. Тиихэдээрээ баһал конкурсдо хабаадажа, иимэ эрхэтэй болообди. Тиигээд саашань үшөө хөөрэхэдөө кинозалнууд бии болохо. Кинозалнууд мүнөө ямар хотонууд, хаана, хүдөө нютагуудаар нээгдэхэ бэ гэхэдэ гү, баһал энэмнай юунэй 5-5 миллионоор хуу абахань. Оборудование юумэн. Ямар аймагуудта гэхэдэ, Заиграйн аймагта, Яруунада, Хэжэнгэдэ, Бэшүүрдэ, Кабанскада, Прибайкальска аймагуудта и хоёр хотодо, Северобайкальскда и манай Улаан-Үдэдэ хоёр газарта, Улаан-Үдэмнай Вагжановай нэрэмжэтэ соёлой байшанда и «Авиатор» гэһэн соёлой байшанда нээгдэхэнь. Итого нэгэн, хоёр, гурба, дүрбэ, таба, зургаа, долоо, найма, юһэн кинозал бидэн шүүжэ гаргаабди. Энэмнай ямар удхатай болоноб? Жэшээнь, Улаан-Үдэдэмнай энэ кинотеатрнууд байна ха юм даа, ха? Тиихэдээ энэмнай лэ абаад лэ тиимэ кинотеатрнууд иигэжэ энэ хүдөө нютагуудаарнай нээгдэхэдэнь, аха. Кинозал, аха. Тэндэтнай тэрэ 5 миллион соомнай оборудование ороно. Ну, эгээл шухала юумэниинь тэрэ оборудование, кресло юумэн. Тиигээд тэрэ оборудование, кинозалтай лэ һаа, тэрэ оборудование табяад, киномеханикые абаха болохо, кассирнуудые абаха болохо, баһал тиимэ ажал юун, аймагуудта баһал хүндэхэн болоно юм даа. Тиихэдээ энэхэн кинозалнууднай баһа кинотеатрнуудта адляар хүдэлхэ гээшэ гү, жэшээнь, реклама ябадаг гү бэ, иигээд лэ, жэшээнь, нэгэл ямар нэгэ ноябриин 1-һээ во всех кинотеатрах России гээд лэ нэгэ ямар нэгэ кино ябадаг гү. Тиишээ орохо гү, али үгы? Орохо, тиигээд. Үгы, тэрэмнай, энэмнай ямар удхатай бэ гэхэдэ гү, баһал тэрэ пианиномнай ерэхэдээрээ юунэй ерэнэ ха юм даа. Манай Россиин гүрэндэ хэгдэһэн пианино. Аха, зэ. Тиигээд энэ кинозалмнай ерэхэдээрээ бидэн тэрэ в поддержку, манай гүрэн хэнэ ха юм даа, в поддержку отечественного кинопроизводства гэжэ. Тэрэ Россиин гүрэндэ хэгдэһэн кино, манай Буряад Уласта хэгдэһэн кинонуудые хуу харуулха гэжэ удхатай. Тиигээд тэрэ тоже баһа өөрынгөө плантай байха. Тэрэниие хэхэ ёһотойбди. Тиигээд, хүндэтэ радио шагнагшад, эндэ тэндэ кинозал, энэ минии перечислялһан аймагууд соо кинозал тайлдаха дээрэнь ерэжэ хаража байгаарайгты. Мүнөө жэлэй, 19-дэхи жэлдэ он соогоо хуу энээнээ хэгдэхэ ёһотой. Оруулха ёһотойбди. Нээрээшье энэ һонин байна, юуб гэбэл, Улаан-Үдэ хото руу ерэхэмнайшье зарим зон үсөөн байна ха юм, тиихэдээ нютаг дээрээ гээд кино шууд хаража байхада, урданай хитад лэ, совет үедэ юун гоё юм бэ? Но би тэдэ киномеханикай басаган байна ха юм би, манай Занжин нютагта минии папамни киномеханигаар хүдэлһэн байгаа. Тиигээд лэ би энэ кино үдэр бүри, үдэшэ бүри хаража, минии папамни тиигээд лэ тэрэ киномеханик байгаад, асараа тэрэ юун, будка соонь һуугаад, тэрэ юрэ нүхэрынь шагаагаад харагша юм бэ. Тиигээд али хадаа зал соонь һуугаад унташахаш. Тиигээд лэ мамам, папамни тэбэреэд лэ намайе унтаһан юумэ гэртээ абаашадаг байгаа юм. Но тиигээд мүнөө кинотеатрнуудамнай иигээд олон болохо юм шуу. Тиигээд, но пианино тоже хэлээб, 26 пианино манай хүдөөгэй хүүгэдэй урлигай һургуулинуудта ерэхэ. Городоймнайшье ДШИ-дэ. В общем, детские школы искусств гэжэ хүдөөгэй урлигай һургуулинуудта ерэхэ. Энэ пианино гээшэмнай нээрээшье хүгжэмэй зэмсэгүүдые иигээд, ну, жэшээнь, морин хуур, ятаха юумэнүүдые иигээд харахадам, үхибүүдүүд гэртэхиниинь өөһэдөө монгол юумэнһээ асаржа байдаг. байдаг. Энэ пианиношье худалдажа абаха нээрээшье хүндэ, хэдытэй байдаг юм энэ пианиномнай? Ой, энэ пианиномнай элдэбын сэнтэй юм ааб даа. Тиигээд үнэтэйшье бии, 20-шье миллион, наверное, 10-шье миллион, тиигээд 5-шье миллион, тиигээд мүнөө ерэхэ дээрээ 400 мянгада где-то пианинонууд ерэхэ. Аха, нэгэниинь. Нэгэниинь. Аха, зай, зай, зай. Тиихэдээ нилээн энэ урлалай һургуулида энэмнай баһа хуу федеральна мүнгөөр. Багшанар баярлаха байна даа. Үхибүүдшье баярлаха. Аха. Ну, тиигээд саашадаа тиигээд лэ, вот энэ самый-самый главный, гол юумэн хөөрэбэ гээшэб, энэ нацпроект «Культурын». Тиигээд энэ нацпроект «Культурада» бидэн энэ 19-дэхи ондо үшөө ехэ ажал хэбэбди, 20-дохи ондо оробобди программа руу, 21-дэхи ондо, 22-дохи ондо. 3 жэлэй мүнөө ажал, мүнөө энэ жэл хэжэ, хуу тушаагаабди. Тиигээд би уже список абааб. Ямар манай соёлой байшангууд, ямар аймагта, ямар тосхондо, уже у меня точно список бии, хэды ремонт хэгдэхэб гэжэ. Тиихэдээрээ 20-дохи ондо аяар 18 соёлой байшание заһахабди. Капитальный ремонт сельских домов культуры гэжэ тэрэ программа руу оруулаабди. Тиихэдээрээ хэды мүнгэн ерэхэб гэхэдэ гү, тэрээндэ энэ хэрэгтэ федеральна мүнгэн 62 миллион 853 мянга ерэхэ. Тиигээд 21-дэхи ондо мүнгыень үшөө хэлэнэгүйб, юун, тоолоо покагүй байнабди. 14 заһаха объектнуудые оруулаабди заявочный кампанида. Тиигээд тэрэмнай уже хуу орогдоод байна. Тиигээд 22 ондо 15 объектнуудта оруулаад байнабди. Тиихэдээрээ яһала олон клуб манай ремонтироваться болохо, заһагдаха. Но энэ тиимэ богонихон хугасаа соо, хэды жэл соо, 5-6 жэл соо республикымнай энэ бүхы шахуу соёлой байшангууд хуу заһагдаха болоно гээшэ, шэнээршье баригдаха газарнууд байна. Тиижэл найданал даа. Тиигээд мандашни хэдэн 465 байшангууд, зданий. Тиигээд хүдөөгөөр ябаад харахада, яһала орой юунүүд, домах культуры орой дулаан боложо байна. Харахада, яһала манай аймагууд оролдонол даа. Но эдэмнай хүдөө аймагуудаар тэрэ ехэ-ехэ ордонуудые баряад түлэхэ гээшэмнай эгээл ехэ асуудал болошодог гээб даа, аха. Тэрэнээ яһала эдэмнай хуу шиидэжэ байна, аха, энэ шэнэ ремонт юумэ хэхэдээ, аха, заһахадаа. Но тиигээд мүнгэн хүн тоолоошье юм ааб даа. Тиигээд манай хуу заримдаа хараадаг гү, ямар олон юумэ баринад, яанад, хайшан гээд содержалха юмта, яаха юмта тиигээд. А хүнэй зүрхэ хүдэлгэхэ, хүнэй һайхан культура, искусство гээшэмнай лэ орой тиимэ юумэн гү даа. Хайшан гээд вот манай хүн зон тэрээнгүй байхаб. Тиимэ, сэдьхэлээ тэжээлээ, аха, хайшаншье гээ, аха. Сэдьхэлэй юумэн гээшэ гү, тиигээд. Аха, энэ ажалые саашань ябуулха хэрэгтэй, хэрэгтэй, зүб, зүб. Энэ нээрээшье ехэ харюусалгатай байна. Энэ танай энэ тушаалда хүдэлдэг болоһонтнай лэ һүүлдэ энэ ехэл юумэн эхилшэбэ гээшэ ааб даа. Энээниие дабажа гараха хэрэгтэй. Аха. Тиигээд саашаа хоёрдохи программа тухай нэгэ заа хөөрөө хадаа. Энэ жэл соо, 19-дэхи жэлдэ, ондо манай соёлой талаар 14 барилга, заһалга объектнүүд, байшангууд ороод байна ха юм даа. Найман шэнээр баригдаха байшангууд, зургаан заһагдаха. Тэрээн соо юун үшөө ороно бэ гэхэдэ гү, энэ дальневосточный субсиди руу. Манай Буряад Уласай үндэһэнэй музейн баригдаха. 21 ондо хуу баригдаха ёһотой. Баригдажа эхилхэ гү, али дууһаха юм гү? Так-то планаар нүгөө жэл баригдажа эхилхэ ёһотой. Тиигээд 1 миллиард 400 миллион ороод байна ха юм даа. Тиигээд, но манай тэрэ национальный музейн нэгэ заа хүндэшэг пока вопрос. Тэрэ пока мэдэнэгүйбди, хаана юунь, газар байхаб. Так-то Верхняя Берёзовкада газартайбди. Тиигээд энэ жэл бидэн бюджетнэ мүнгэ абажа, заявка юумэ үгэжэ, бюджетнэ мүнгэ абажа, манай главамнай Алексей Самбуевичнай мүнгэ үгөө. Тиихэдээрээ тэрэ газар дээрэмнай, национальный музей баригдаха газар дээрэмнай хоёр айл байдаг байгаа ха юм. Хуушан хоёр гэртэй гэр, 100 уже жэл. байна тэрэ гэр, 100 жэлэй. Тиигээд тэрэ гэрынь абажа, тэрэ хүнүүдэй, олдуудаа байһан тэрэ газараа зайлана ха юм бидэ даа. Тэдэнээ шэнэ гэртэй болгожо, зөөлгэжэ, тиимэ ажал ябуулаабди. Тиигээд, в общем, тэндэ газартайбди. Тэндэ газартайбди. Тиигээд лэ манай голова Алексей Самбуевич хэлэхэдээрээ, хотын түб дээрэ байгаа һаань, бүхы талаар һайн гээд һанана ха юм даа. Тиигээд, ну, тиимэшье юм ааб даа. Вот, Улаан-Үдэмнай центр соо гоё томо национальный музей табигдашоо һаань, хажуудань театр «Байкал» табигдашоо һаань, городмнай ондоо болошохо юм. Манай хото ондоо болошохо. Тиигээд одоол тэрэ мүнөө олон хүнүүд хэлэнэ гү даа, арт-кластер хэрэгтэй гэжэ байжа, тэрэ арт-кластершье бии болошохо һэн. Но тиимэ һайхан болохо һэн лэ даа манай. Тиигээд лэ тэрэ ажалнай ябагдажа байна. Мүнөө һаяар лэ шиидхэгдэхэ, хаана баригдахаб гэжэ лэ, ха? Тиимэ, тиимэ. Тиигээд городойнгоо центр соо табяа һаа, тэрэ юумэнэй, табиха газармнай федеральна газар болошоно. Тиихэдээрээ федеральна газар болохо дээрээ пока Буряад Уласта үгдэтэр, тэрэмнай одоол олон саг хэрэгтэй. Саг хэрэгтэй, ха. Зэ, эгээл шухала юумэниинь хадаа, тэрэ бүхы документэнь хуу тушаагдаа, шэнэ музей баригдаха болоо. Программа руу пока ороод байнабди. Тиигээд тэрэ хамаг ПСД юумэ, хамаг документ, экспертиза юумэн хуу гаража байна. Мүнөө 19-дэхи жэл соо хуу гараха ёһотой. Тиигээд үшөө юун тэрэ руу ороноб гэхэдэ гү, тэрэ дальневосточный субсиди руу. Манай Аюшеевэй нэрэмжэтэ музыкально-гуманитарный лицей Улаан-Үдын хото соо 200 миллион түхэриг ороод байна. Эндэмнай тэрэ одоол 1000 гаран тэрээгээ бэрхэ үхибүүд хуу һургуулида һурадаг гээшэб даа, ха? Тиихэдээ энээхэн 200 миллион соонь эдэ үхибүүдэй байха байра юумэнһээ эхилээд лэ хуу тэрэ бүхы юумэниинь хуу шэнэлэгдэхэ болоно гээшэ, ха? Реконструкци орно. Реконструкци хэгдэхэ. Тэдэмнай тэрэ гоё зрительный зал табиха һэн. А, зэ, ойлгостой. Тиигээд саашадаа үшөө 173 миллион тэрэ Сагаан нуурта тиимэ баригдалга, Центр культурного развития гээд ороо. Тэрэмнай хэгдэжэ байна. Тиихэдэ саашаа Ширинга, Гүндэ, Сорог, Романовка нютагуудаар хүдөөгэй соёлой байшангууд шэнээр баригдана. Тэдэ Сорог гэжэ мүнөө октябрь соо, ноябрь соо, в начале ноября 21-дэ гү, али 20-до гү тайлдаха, нээгдэхэ. Тэрэмнай баһа һонин юутэй, түүхэтэй, тэрэ хүнүүд, хүн зон өөһэдөө сугларжа, спонсорско мүнгэ юумэ оложо, өөһэдөө барижа эхилхэ юм. Арадай барилга. Арадай барилга. Арадай барилганууд олон. Тиигээд би мүнөө ерээ хадаа, энэ барилга тухай хөөрэжэ байгаа хадаа, манай энэ Буряад ФМ радиоор хамаг хүн зониие энэ манай соёлой байшангые мүнгэ суглуулжа баригдаһан хүнүүдые, бариһан хүнүүдые ехэ мэндэшэлжэ, ехэ баярые хүргэнэм, һайн даа гэжэ хэлэхэ байнам. Тиимэ, тиимэ, нээрээшье энэ хото соо байһан олон зон нютагайнгаа соёлой байшангуудай барилгада хуу оролсожо байдаг гээшэ ааб даа. Тиигээд саашань хөөрөө хадаа энэ үшөө юумэнэй, дальневосточный субсиди юумэнэй, Загтуй-Никольск тосхонуудта тоже ремонт клуба ороо. Тиигээд энэ Загтуй гээшэмнай Түнхэнэй, Никольск гээшэмнай Мухар-Шэбэрэй аймагуудай. Тиигээд Северомуйск, Селенгинск районой, Северобайкальск нууд соо хотонуудта соёлой байшангууд али урлигай һургуулинууд заһагдаба. Тэрэ впервые, можно сказать, да, түрүүшынхиеэ энэ ДШИ гэжэ юун, байшангуудта, ДШИ-нгээ байшангуудта оруулжа байнабди. Потому что энэ ДШИ гэжэ юумэмнай ехэ сэнтэй. Манай буряад зон, манай зон энэ Бурятида, Буряад Уласта байдаг хуу ойлгоно, үхибүүдээ оруулжа, музыкальный инструмент дээрэ наадуулжа, зуража һургаажа, тэрэ тиихэ дээрээ дуулажа һургаажа байха дээрээ үхибүүдэмнай ехэ хүгжэнэ даа. Хүгжэнэ. Тиигээд энэ би һанадаг бэ, ходо иигээд зуража шададаг, энэ юумэн дээрэ наадажа шададаг үхибүүд, хатаржа шададаг, иимэ дуулажа шададаг, иимэ талантай үхибүүд, тэрэ тиижэ һуража ябаһан үхибүүд орой хаанашье ябаа һаа, һайн ябаха гэжэ һанадаг бэ. Тиимэ, ямаршье мэргэжэлтэй болохо даа. Мэргэжэлтэй, тиигээд тиимэ хүн юумэндэшье диилэдэггүй. Досоогоо мүшье ябаа һаа даа, ошоод һуугаад лэ, юумэ зураад лэ, һуугаад лэ, нэгэ фортепиано юумэн дээрэ наадаад лэ, бэеэ юугээ досоохиёо заһаад лэ, хүн зон ябашана ха юм. Тиигээд энэ ДШИ-дэмнай ехэ олон конкурс болоно. Хүн зон гээд бүхы үхибүүдые, тэндэ ябаха үхибүүдые бидэн оруулжа шаданагүйбди. Энэ байшангуудынь жаахан байна. Манай багшад һайдамнай үсөөн байна, музыкальный инструментнай хүрэнэгүй. Но тиигээд лэ баһа манай урлигай һургуулинуудые бидэн олон болгожо юу гэжэ, внимание, анхаралдаа табижа байна ха юм бидэ даа. Зэ, бидэ мүнөө, хүндэтэ манай радио шагнагшад, Буряад Уласай соёлой яаманай сайд Соёлма Баяртуевна Дагаеватай энэ боложо байһан барилганууд тухай хөөрэлдэжэ байнабди. Юуб гэбэл, манай Буряад Уластамнай һүүлшын хэды жэл соо нилээд ехэ мүнгэн ерэжэ байна, федеральна мүнгэн, тиихэдээ алас дүрэнэй үндэһэнэй проектээр, түсэлөөр баһал мүнгэнүүд буужа байна. Тиихэдээ энэ ехэ мүнгэнүүдэй ерэжэ байхада, Буряад Уласаймнай соёлой яаман нилээд ехэ ажал гаргажа, тэрэ бүхы проектно-сметнэ документаци, саарһа дансануудынь бэлдэжэ, энэ ехэ барилгануудые заһабарилгын ажалнуудта орохо гэжэ, энэ хэды ехэ мүнгэн соо орохо гэжэ ажал ябуулжа байна. Бидэ хуу һайниие хүргэжэ байнабди, энэ ехэ ажал ябуулжа байхада. Тиихэдэнь энэ манай Улаан-Үдэ соомнай юун боложо байна гээшэб? Ямар шэнэ барилганууд болохоб, юун заһагдахаб? Но мүнөө жэл манда 400 миллионһоо дээшэ мүнгэн ерэбэ энэ манай национальна библиотека, Буряад Уласай үндэһэнэй номой санда. Зэ. Хэдэн жэл, 17-дохи, хэдыдэхи жэлдэ тэрэ программа сооһоо гараһан байгаа. Энэмнай ямаршье тэрэ гурбан программа соо ороногүй. Өөрөөнь тэрэ ФАИП гэжэ программа соо ороод ябана. ФАИП гээшэмнай юун гэхэдэ гү, федеральна адресна инвестиционна программа гээшэ. Тэрээн соо манай национальна библиотека орожо, 19-дэхи жэлһээ шэнээр манда мүнгэ табигдаа. 997 миллион, почти миллиард. Манда энэ 3 жэл соо табигдаа. Энэмнай хүн зондоо хэлэе, энэ урданаймнай Горьковскэ библиотека гэнэбди, Буряад Уласаймнай номой сан, аха. Тэрэ урда талдань нэгэ шэнэ байшан баригдажа эхилэнхэй. Тиигээд тэрэ баригдажа байтараа, тэрэмнай болёод байтараа, дахинһаан мүнгэн орожо ерээд лэ, тэндэмнай тэрэ шэнэ байшамнай мүнөө хүдэлжэ эхилбэ гээб даа, аха. Тэрэ хранилище юумэ оруулжа байна тэдэмнай, аха. Мүнөө декабрь соо 19-эй ондо бидэн энэ жэлээ дүүрэхэ дээрэнь тэрэнээ хуу дүүргэжэ зөөхэбди. Тиишээ зөөшэхэ. Зөөхэбди. Тиигээд энэ хуушан талань, мүнөө хүдэлнэ гү даа, хуушан талань саашаа реконструкци руу орохо. Тиихэдээрээ мүнөө жэл энэ 400 миллионоор тэрэ үндэр, тэрэ гоё, мүнөө площадь дээрэ байхада үндэр гоёор харагдана гү даа. Харагдана. Тэрэ хэды? Долоон дабхар, найман гү? Долоон дабхар. Долоон дабхар, аха. Тиигээд тэрэ дээрэнь смотровая площадка бии болохо, ехэл гоё юумэ баригдажа байна. Тиигээд тэрэ руугаа хуу зөөгөөд, тэрэ саашань бэшэнь хэхэбди. Бэшэнь хэхэдээрээ үшөө 600 миллион ерэхэ. Энэмнай тиихэдээ 3-4 жэл соо энэ барилга дүүрэшэхэ ёһотой, аха? 21 ондо хуу баригдаха ёһотой. Ой, ой, зэ, зэ, 20, үшөө 2 жэл соо. Ну, тиигээд саашадаа үшөө манай үльгэр байна. Үльгэрэйнгөө бидэн һанаа һэмди, 23 жэлдэ тэрэ Буряад Уласайнгаа 100 жэлэй ойдо театраа нээхэ юм гү гэжэ һанаха дээрэмнай, тэрэ нэгэ заа ПСД-мнай, экспертиза юумэмнай, нэгэ заа асуудал гараад байна. Тиигээд тэрэ театраймнай байшан юун болоно ха юм даа, тэрэ ОКН гэнэбди, объект культурного наследия гэнэбди. Тэрэниинь нэгэ заа хүндэшэг байна. Зэ, зэ. Хүндэшэг байна. Тиигээд, ну, Баһал саашаа ажалаа ябуулжал байнабди даа. Тиихэдээ энэ «Үльгэр» театрнай мүнөө дээрээ нэгэ ондоо байшанда ороод Ондоо байшанда арендада ороод байна. Харин спектакль юумэнүүдынь город соогуур, бүри драм соошье болодог, ородшье драм соо боложо байдаг. Но театр «Байкал» хэлээб, мүнөө жэл 23 миллион. Тэрэ, помните, хүн зон мүнгэ суглуулаа һэмнай, 3 миллион сугларжа. Тэрэ 3 миллионоор марафон боложо, тэрэ 3 миллионоор эскиз 18 ондо хээмди. Эскиз, тэрэ конкурс организовывалаад, олон-олон таба-зургаан проектный институтууд хуу манда эскиз хээ. Тэрэ эскизнүүд сооһоонь орой таараха, манай мүнгэндэ таараха, 3 миллиардын бэшэ нэгэ, тэрэ миллиард 300 миллион соогоо багтажа, тэрэ эскизээ шэлэжэ абажа, мүнөө ПСД хэжэ байнабди. Буряад Уласымнай 23 миллион энэ жэл соо үгтэнхэй тэрэ ПСД-дэ. Тиигээд саашаа Буряад Уласай үндэһэнэй музей хөөрэбэб танда. Тиигээд филармонимнай мүнөө жэл хаагдаба. Тиигээд нэгэ юумэнэй тайлдана, нэгэ юумэнэй хаагдана. Тиимэ, тиимэ, филармониин байшангынь баһал хуушан. Баһал хуушан, тиигээд тэрэмнай үнинэй тэрэ тиимэ асуудал байна. Хэдэн уже жэлэй. Тиигээд мүнөө жэл орой аварийна гэжэ тоологдоод, хаажа байнабди. Тиигээд ПСД-дэ нүгөө жэл 5 миллион бюджетэмнай ороо, заявка үгөөбди. Тиихэдээрээ тэрэ мүнгөө һомолоод, ПСД хээд саашаа мэдэгдэхэ. Хэдэн жэлдэ ямар юумэ руу оруулнабибди. Пока ПСД гүдээрээ хайшаашье орожо үгэнэгүй. Тэрэ проектно-сметная документацимнай ехэл документ хэрэгтэй. Тиихэдээ энэ Буряад Уласай соёлой яамандамнай баһал хэды жэлэй туршада энэ гүрэнэймнай архив баһал танай мэдэлдэ байна ха юм. Тиихэдээ энэ гүрэнэй архивтамнай баһа шэнэ барилганууд болоно гээшэ гү? Ой, манай архив хэдэн, табан байшан соо байна ха юм. Эндэ тэндэ хуу шэтэгдэнхэй Улаан-Үдэ хотоор. Тиигээд ехэл муушаг гээд хүдэлжэ байхада. Тиигээд зарим байшангууднай хуушаншье, тиигээд подвал соо, тиихэдээрээ бороон юумэнэй орохо дээрээ тэрэ подвал руумнай уһан орохоо һанана. Тиихэдээрээ ехэл орой болохогүй, тиимэ юумэ болохогүй. Тиижэ болохогүй лэ даа, аюултай. Юундэб гэхэдэ гү, тэндэмнай манай хуу документнүүд байна ха юм даа. Тэрэ хүн зон пенси дээшэ гараха дээрээ хуу тэрэ документнаа бэдэрээд архив руу ошохо юм даа. Тиигээд манай бүхы түүхын, хүн бүхэнэй тон сэнтэй, үнэтэй саарһан дансанууд хадагалагдаад байна. Тэрэнээ саашаал хадагалжа байха ёһотойбди законоор. Тиихэдээрээ нёдондо бидэн ремонт хэжэ, мүнгэ һомолжо баһа, энэ Ростелеком байна гү даа, Ранжуров дээрэ. Тэрэ байшан вообще манай архивта ехэ таараха байна. Ондоо юумэндэ тааранагүй, потому что сонхониинь жаахан, сонхогүй, нэгэ тиимэ. А, тэрэ подвал соонь гү, аха? Подвал соонь вообще сонхогүй. Вообще һайн подвал. Орожо хараха дээрэмнай бол хуу тааруулаа байгаа. Тиигээд 15 миллион нёдондо үгтэжэ, бидэн мүнөө жэл ремонт хэбэбди. Хахад подвалынь ремонт хээд, тэрэ руугаа нэгэ заа зөөгөөд, ехэ пожарная сигнализаци юумэ хуу табяабди. Тэндэмнай норохошьегүй, нараншьегүй, одоол орой тааруул. Потому что наран, наратай нэгэ комната соо байха дээрээ тэрэ документнүүдэмнай, дансануудамнай хуу шарална, халана, хатана, тиигээд һиимэрнэ, яана. Тэндэмнай температурный режим байха ёһотой юм даа. Температурный режим, световой, хуу тэрэниие. А тэрэ квадратурынь яһала ехэ гү, аха? Тэрэ тэндэмнай 1000 квадрат. Тиигээд пока, тиигээд тэрэнь үндэр, үндэр хадаараа, үндэр талатай. Тиихэдээрээ хоёршье, тэрэ дээрэнь үшөө, первый, хоёр этаж дээрэнь үшөө тиимэ юунүүд байна. Тиимэ таһалганууд. Тиихэдээрээ тэрэниие үшөө абажа ремонт хээд табиха хадаа, үндэр таһалганууд соонь хоёр этаж хэжэ, хуу документнуудаа можно хранить. Хадагалжа байха. Тиихэдээрээ, ну, в общем, архивохранилище бидэн баһа саашань ябуулжа, подвальное помещение юумэ ремонт хэжэ байнабди. Тиихэдээ эдэмнай юун гү, шэнэ байшан баригдахагүй, мүн лэ мүнөө дээрээ. Шэнэ байшан баригдахагүй. Энээнэл саашань хуу заһаха хэрэгтэй болоно. Тиимэ 1000 квадрат. Вообще, конечно, если наперёд һанаа һаа даа. Аха. Тэрэ Ростелекомой манда ехэ тааруу байна. Тэрэ сонхошьегүй, сонхонуудынь жаахан, тиигээд архив тэрээр хуу оруулжа үзөө һаа гоёл байгаа. Аха, зэ. Аха, зэ, хүндэтэ манай радио шагнагшад, Соёлма Баяртуевна Дагаева манай шууд эфиртэмнай ерэжэ, энэ Буряад Уласай Соёлой яаманай талаар республикадамнай, Улаан-Үдэ хотодомнай ямар барилганууд хэгдэбэ гээшэб гэжэ хөөрэжэ үгэбэ гээшэ. Тиигээд дахяад баһа ерэжэ, ондоо һалбаринуудаар ямар ажал ябуулагдажа байна гээшэб гэжэ һүүлдэ ерэжэ хөөрэхэ гэжэ ехэтэ би найданаб. Танда һайниие хүргэнэб. Һайн даа, Жанна Чимитовна. Баяртай. Баяртай, баярлаа.